Horas marita saluhna. Dita paparan puta raja silai sabungan siwalu turpuk namar jahat tu silalahi nabulak. Nadong di provinsi Bantenon secara khusus, nadong di Tangerang. Di Bagasan Boringon tabberepe parsiajarata taringot tu ulaun manang adat ni habatahon ima namar judul mangamai helani hula-hula manang perkawinan campuran. Salah satu dari bentuk perkawinan namasan waeng akibat daripada godang akka hitaon nong mangarato totu perkawinan sisongonon pasti do akan kita hadapi. Jadi di Bagasani buhado solusina, buhado jalan keluarna, molo masa manang terjadi di akka yana kota buruta perkawinan campuran sisongonon. Jadi di tikion nunga mangarade bidang adat dohot tarobota ima amata opu defensi aloho dohot opu ni siromora sinabariba lao mangaleon panorangiot tu hita alani rak mabege hita jala pinasahak ma tu bidang adat dohot tarobota jala partikenon hubasa tami ma tuhamu butima. Iya, sampai dah. Horas mahita paparan putar raja silai sabungan siwalu turpuk namar hoja kusilalahi nabulak. Horas Hobar tu materi nang dipasahat ni amata penasihat anak kiringani ima mangamai helani hula-hula. Hula-hula. At dorang so masuk kita tu materi panorangion mangamai helani hula-hula jumolo majolo di patorak kami buasa terjadi na mangamai helani hula-hulaon sesuai do perkembangan di zaman wanginon kita suku Batak nunga bergaul tu akka suku-suku na asing. Saya dong do perkawinan campuran artinya nasida hot di Margana kita hot di Margana BH prosesnya on mardalan ate jadi omba ni dok nan wanginon perkawinan campuran iya jadi perkawinan campuran on molo si bawa inon ya sian halak nadao dan olo di patape margana dan olo di liam marga ala nungga adong margana di dokomon mangamahon manang diwalihon iya molo borua sian halak nadao ya di dokomon pamemehon ya si bawa do si boruon sian halak nadao dangolo di patape margana dangolo di liam marga ala nasida nunga adong margana. Nah, molo terjadi soron. Dagido perlu do buat otak jalan keluarna. Asa bui mardalan ada nyoputta si jolo-jolo tubuh nauli. Alai sekorang ma istilahna saling marsileanan. Si marsileanan mahita dohot sukuna asing asabui mardalan ima
adat nyo putta si jolo-jolo tubuh. Nah, mulai kita tu materi nak kini ni. Mengamai hela ni hula-hula. Boru ni hula-hulaon naing muli tu halak nadau nong marga. Parjolo sahali na toras ni boru-boruon ijo majolo akka dongat tubuh na marhamarangi. Dan itu dung dijo na marhamarangi di Papua masakap non. Dan itu dijo ma marpungu ma dohon apala ibo tora takas. Dung ibo tora takas do akka laena. Boy madok koron nasida saja budope nasida saripe do medisi. Marsi pangarom ma ale di jodoh dah tu jabuni imo tu bagas ni natoras ni boru nanaing parboru nanaing pemuliho boru naon ipapungu marisi. Dung ipapungu laos disima doh nanaik kela naon rap do nanaik kela naon ate dong marsipangaruh dingga marsipangaruh saya mau marsipangaruh biasa dah istilahnya makan ringan dangarong pola nomor tuduh si pangaruh di sod dangarong pola dek kesi titik makan biasa dan gitu dong saya marsipangaron tentu dimulai parburuma pasahaton na solot di rohana na gopang di pusu-pusuna tu nasida saluhutna ima akan nasida saripe jadi tarsongoni ma dihamu ia perpunguata apalagi disadarion tarsongonodo ia beruta maimuna namar guarsion nungaliling marsiha holongan dohot sadabawa sian hutan adau alani dihamu akkalai nami ngunang paurak kamu hani dinggam matau lahor siulonon alinata besokoni ase haru takas alana do dorison nanaing hela nami napatut para nagombuna takasma ditariason tersungguh dia sakap di nasida langsung bari sukun ima si bawaon idokuma terima kasih kepada Bapak benar saya sudah lama menjalin kisah cinta dengan saudari ini idokuma Guarni Borunaon dan saya bersedia mengikuti aturan-aturan adat Batak demi pelaksanaan adat Batak. Saya bersedia, tapi saya mohon supaya saya jangan dikasih marga oleh karena kami sudah punya marga. Kan? Hulakon. Saya bersedia mengikuti aturan-aturan adat Batak, tapi saya mohon saya jangan dikasih marga karena kami sudah punya marga. Itulah permintaan saya. Dogi Tariason si bawaon ima nasinakap ni rohana itanggapi mbak. Jadi sohoni mah dihamulai nami matakas dibagi hamu pangiduan di nanak kela nami napatut para nak koromuna bahama benotah. Jadi dihamu asam marus ni roha mahamu dihamu akkalai nami doa kai botokku misalnya adong di situ lu isema nanak mangamai ima nanak kela namion ale ipasingotai pengoy huy ido toko kami salinai
dangolo na sida di patape marga ala nunga dong margari na sida. Naulima dungi dung mangoloy yon isema nagabe mangamay manang uali dititi mari mula manasida marpungu manasida mese akan marungat tubuh do boru ima naknya na mangamayon ate ipabuwa ma sude akasakap nai dung sakap nai non dipabuwa ba dititi mamuse ari disima ditutuhod di mamakon bahwa siaragon dan di margahon alai dia pamahon manang bahasa Indonesia na diwalii asaboy mardalan natakas doon diwali diamahon dung di jitongan di mga jana dipahudul ma anahon di antarani amatta doho inatai ditotonga dangi abing itotonga do ibain diapit dangi do di mamakom ma di sinon bahwa amaton do inatom ma nagawi walina di siulaun adati tersongoni ma ate jadi BH akka perdalan ni para dato di son terlebih di akka ulus molo si ulau sono do asadong sada patokan di hita terlebih di hita peparano putara jasile sabungan sualu turpuk namar hojaku silalehina bolak ulus pasamot tu amatta inani do inani bawa nama nguli ate ima ulus pasamor hasahatan di ulus pasamor nah asing ni suhya pangnobat tu keluarga ni ima nama ngamainon nama ngamai ate tu sima hasahatan ni aka ulus suhya pangnobat do anon muse aka piga ulus anon piga bulung ulus anon boy manon martukar bersebagai nama jalo sia keluarga ni para nagon do keluarga ni nama ngamayon tersoni do jala dengan mardalan son adat na biasa tersoni do ate jadi asabui mardalan adatnya putah si jolo-jolo tubuh ya di walimaon artinya di adong mana mangamai molo bahasa Indonesia ada wali diwali itu hal ini dengan catatan alana yang di parmarga honon dan dari patape marga nama jalo ulus pasamot natorasni bawaon ini nama jalo ulus pasamot ulus tu suhyap pangnawabat on nama jalo ima keluarga ni nama ngamayon nama nang nak mewalion itu nama ngamayon ate tersoni ma nabu di patorak kami BH asamardalan ruhut-ruhut para daton neoputta si jolo-jolo tubuh naulinon molo terjadi perkawinan campuran tanpa dipatape marga marang dibae margana ala nunga dong margarina sida sikona dong mahita marsipaleanan molo dong marsipaleanan istilahnya win-win solution dang boy mardalanon ate sikona dong do tenggang marsiliana roha marsileanan marsipaleanan asa boy terjadi on hulakon salinai kemungkinan on tu hari-hari namangyun akan terjadi hal-hal sonon ima perkawinan campuran ra dihita be nunga adong nata adopion
Hamisa diri be unga dua hal ini harupat jalan di humasan ulau nasonon ima perkawinan campuran onate. Memang adong do na protes. Idia do halak Batak panggaran adat kualak Batak naso halak Batak inna toho molo kita tapak ke egotai alebih mardalan tanpa menghilangkan makna ni adat tena bui mardalan sudi. Dan itu ima warna di paamahon marang bahasa Indonesia nak diwali. Ada wali. Tersoni marah nabu di patorak kami. Amang taringot ulaut mangamai helani hula-hula. Hula kok kami salinai tujuan nion alana muli boru di kita Batak tu halak nadau nas dau ngadong margana. Jala dangolo di lea marga, marang di patape marga. Basa ngono ma solusina. Ulak kesalnai ulos pasamoti hu natoras ni bawa neneng bangolinon, bangoli suhyap pangnopat tu keluargani na mangamai inon. Songoni mara nabu di patorak kami di Tikyon ati tungarong suku-suku boy ma otik. Nilai Tuhan muna di pasar Tuhan Muhammad dan gitu. Mau lihat Pak? Ya. Jadi mulai tema di narasumber nami nak kalingan ngaringkat itu di utami orang yang munat tentang mengamai helani hula-hula. Nak kaling songon aturangan ni narasumber ngarong margana. Nah usuk di zon alat Batak domang na alat na asing. Dapat dua on molo soiba margana arong ma ipatu ma ulaun adat akai si ma orang ni ka namarahon non orang ni sebagai paranak molo perburu nggak jelas. Ima orang lebihna ima mana orang tak kasuto kami. Molate. Ya, molate. Nakiripin may patorak kami, ia bawawon, siyan halak nadao, artinya siapkan halak sileban, yang itu. Itu tuh halak nadao, artinya nggak sepakat kita halak nadao, mendokon halak sileban, yang itu. Naung marga, adong margana. Ada kolak kalak Batak, nah adong margana. Molo misalnya Manado, dan itu. Indonesia Timuran, Ambon itu sudah ada marga, nggak dong marganya lagi, dan gitu. Nias, nggak dong margana, dan gitu. Dan Batak Nias dah, unang salah kita, dan Batak Nias. Jadi molo pajepek kita sadabawa dan yang manguli mangalap buru Batak, sian halak nadao, ali nggak dong marganya lagi, sesuai dong suku ini lagi, dan gitu. Naing rikok rohana mengulahon ulahon adat Batak di panggulian nai dan ino alai dang olo di patape marga imawon so ini macarana di paamahon mana diwalihon taringot suhu ruh di paradatan manang dalihan datulu imana kini ngani keluargani nama ngamainon itu tong nama ngamainon katodong na capur manisian nodot keluarga ini para nagi. Mula apa patok tulang dan non rak madisi hudulan nodo tulang ni nion nama ngamayon tersembunyi do ate. Jadi sembunyi do penyelesaian nak molo terjadi perkawinan campuran. Ale pada umumnya di kita alak Batak nuangenon siko di patape do margana mana di paburuhon dan gitu. Alayate dia munang alani naso olo ibana di lea margana gabi sudat adat Batak tanaulinon ate jale akin doau kontenonan non gudang do mendapat kritikon jala dang boy pasti di kota hal nasonon
Asa tok-tok kita mardalan di bagasan adat tai. Ya, daripada nang beradat, ini istilah nate. Tersong ini mana boleh dipatora kami, ate itu ngarong dome. Ngarong dome. Jale hinamay na rohate, alana hal-hal na songonon, dagido. On sikon pikirot na to ari-ari na negro, ate tung jupang tanah songonon, ima penyelesaian ma ate. Arong suku-suku dewe. Mulai ate dia dulu. Naking diulaun si songonon naking nama diwaliin kan Ya. itu ceritana dang dia dang nama ngamai kan warna diwaliin. Jadi hasahatan ni ulus pasang. Ikut tuna tua-tua ni Ya. Pangulion, nama bawa pangulion. Apa dah kalak batak. Buha ada perterdinyon, buha sedang nama ngamai. Irit. Sonaya tu siarahi sama. Mau lihat teh? Boleh ate. Jadi nak kiningan ipi kan kau dokon win-win solution. Lau kita turu di paradator sian segi hita tahap atak dah gitu. Alana dang di pamargaho ni non. Nah mengalia pas sinamot kan naturas na ido. Ido kan, ido artinya sinamot. Sinamot artinya pasamot. Ibu tua mu artinya pasamot. Pasamot, samot artinya tuhor, mahar, mas kawin. Mulai doko pasamot silia sinamot. Jadi dokon ulus tu pasamot, ulus na mangalean sinamot. Ulus tu na mangalean sinamot. Itu ulus pasamot. Ay na mangalean pasamot, ulus tuhornan no sinamot na. Dan itu naturas na itu. Dang na mawali non. Alana dang dilemar gadangi pamargahon. Dan ima penyelesaian mana sohon ima solusi mau terjadi perkawinan songoron ate ini naudok kan ate perkawinan songoron ate dia hadua Jepang tak dia akan tongat-tongat tak terjadi perkawinan campura songoron ma alasan nak bahasa ulus pasamotinon tuna torasni pangulion alana memang ido na para di horsinamon nawakili ni kadang dilayang marga tu anak naon dan di pamarga honon hobar tu margani na mangamay non irote jalan nungga dirancangon sian awal molo dan setuju sian awal dan mungkin berdala non si kenarong nomor si tomuan non parjolo nomor si tomuan ima sian hula-hulaon nomor hamarangina ima perburuan doa kahangina direncanaon baru parboruon namar hamarangi nunga sependapaton dohot nyon parboruon naon nama ngamayon dung terjadi kesepakatan non meluas mau tu akan dohat tubuni na mangamayon mau dang adongon persesuaian sian mulanai dang boleh terjadi on sikunda sependapat do sudi ya ramol siak kita di sinon pasti dah sependapat nih dan boleh terjadi karena kita terlalu mengikuti kebiasaan tak dan gitu dan poi iya doh halak bara sumbar margi dia doh halak batak bui manggara tu na sumara tu halak batak adong pasong ni gudang dui dan gitu adong nih kan saya adong nih nah sada konsekuensi nasi konadong kesepakatan siap mulai dirancang rencana molo dang adong kesepakatan marang partok ketidaksesuaian dan itu dambui terjadi nah kita sendiri pera pasti dong berterima sama non ate nanggoi pamargahon nian sesaat deui adong nama soni dan itu nanggo pala ondian persatu kinan deh dan itu ali udah salah ita adong do sara-sara suku marang sara-sara halak
Dia berisi keras ya, lalu kata do dang oleh pamargahon. Karena kami sudah punya marga kok. Tapi saya bersedia melaksanakan adat Batak. Adong semua nih, berapapun saya siap. Indah, dan gitu. Hargai do kita. Dan gitu. Tar imara dan pola gejang ate. On Holland kita persiapan tu akan ada yang rono nate tungadong songono siulaon asa kita mangarade. Jalan nunggah hea masa songonon. Imarate, hoban nak kini dokon dia mata penasihat tak tabba ma perbinoto atta. Inna perbinoto na songoron ondo guna kita na ada di sekretariat menyelesaikan persoalan tanpa persoalan. Menang menyelesaikan persoalan menambah persoalan itu namanya bukan tim adat. Menyelesaikan persoalan tanpa persoalan. Itu asa dong tim adat. Mau lihat emang guru. Manabay asa songon na manabay satong lemar binoto hami. Ulus pas samoton. Adong dohata na masitu di song. Lau pas ato ni kan. Tarbohama hasahatan nyo. Ola song ni dia peho doon. Hata-hata na itu. Yes. Ya kan bisa diterjemahkan abang tua, abang udah translate kan ada juru bicara. Terjemah doa mato. Nah, kan boleh tunggu terjemahkan lah, iyalah. Ini artinya, dan gitu, inilah ulus ini pertanda ini terjemah mato. Naulima. Iya. Tersoni mana teh, dan mulai gejang. Oh ya. Molo aku mangamai malao helani simaduak hula-hulaku. Buado paroni hula-hulaku mangadobi ulaku sona para anak nasida sono par geleng. Buado paroni hula-hulaku do tulaku. Manghula-hula. Kali itu hula-hula udah kini. Baik gini mana ada katulang nona lain. Pelengkak ni ba para ama pelengkak ni para mai para naki. Ngolo. Jadi sekolah belum tentu orang halakon. Kan, omar kiku dokon. Iya betul, itu. Mau lihat mate. Jadi pas deinon, ima seudokon, molo adong naso setujuan tidak akan terjadi, dan gitu. Molo adong naso setujuan, dan gitu. Dan berterima terlalu kita idealis dengan habata kota ini nggak berterima, dan gitu. Jadi alarido. Sikuna mangatusi mania nakahula-hula jalan dengga kita patorakon. Sian awal mula nak kini ngani ngahu patorang unga adong persesuaian. Dos di rohana si namar doat tubuh baru namar dongan baru boruna waktu kahula-hula rasuli dan gitu. Apabila ini tidak akan dangadong na sependapat ya kemungkinan ini tidak akan terjadi. Jadi kalau didokon dia mau dietong, ya itu memang Batak aslinya begitu. Tapi kalau Batak dia mau menerima, itu bisa jadi. Dan itu maksud ate. Kalau maksud sonon memang tua. Nggak beda kan dengan nilai ini ada Batak tahil na mem. Menang menasung ni. Bahasa mem. Bahasa ini, bahasa lagi sih. Eso na itu silakan. Tahu lah ada. So maahana hubungan nah kita tuh anak keton. Akan terjadi. Baik alani itu pasti terjadi. Berarti memang ada tuh. Dang na mem. Justru sedang bermem do asa olo na sida para naginon mengului. Saya bersedia mengikuti dan melaksanakan adat Batak. Dan gitu. Tapi saya tidak mau dimargakan. Berarti kan diwali. Dan itu jalan takas don di bang makon tikina mawalion dan itu ijo udah hula-hula na ijo udah katulang na isi no datiki nadi awali no dan itu memang amang udah proses sonon murah gampang mudah bisa susah pelaksanaan soalnya dokon dia amang udah inakin salah satu mungkin akan tantangan tadopi son abang udah, dan itu alani itu nuangin jarang diulah na songonon sikko di pamaragahad do, dan itu
Padahal lima marmagao pe hanya sesaat dui. Yapu dah gitu hanya sesaat dah gitu. Diwali hanya sesaat. Dan nama dokon nilai ni ada timah go daong. Tasong ni mak. Jadi salah ya teh. Molo terjadi ulaun perkawinan campuran. On sa sitong na diyan tapasing do ulaun na songorokan. Ali molo terjadi di songoron. Bahama kita menyelesaikan persoalan songoron di bagasan adat Batak. Hido tujuan di Parsiajarata manang materi di Boronginon. Nah, itu tujuan nate. Mudah-mudahan yang terjadi songoron. Ali molo terjadi songoron, apakah kita selaku bagian penentu adat mau mundur? Tidak ada jalan keluarnya. Ya adalah jalan keluarnya. Dan itu, so dia jalan keluarnya baik mak. Tasong di mana teh? Ya, tak hindar hamba melubuhi di songoron teh. Undang terjadi di songoron. Alim kalau terjadi di songoron, bagaimana solusinya? Gari nuangin. Kita kan mencari solusi. Dan nama dokon sikon songoron kamu dah. Melubuhi anak perkawinan sampai dah songoni dah. Tangin dah salah orang salah kaprah kita. Melubuhi tempat siding mana songoron dia. Dan gitu alai moloro. BH kita menyikapi akas si ulau na songono. Tasong di mana? Mau lihat mah di hamu akka manami. Lasroha. Di hita saluhna teh. Mau lihat mah marsangap matuhatta, marsangap ma oputta raja silai sabungan, marsangap ma nakita po parendo putta raja silai sabungan, siwalu turpuk namar hojan tu silalahi nabolak, horas manita. Horas.